Nyob zoo peb ib tsoom Hmoob sawv daws, no yog Paj Tag Qab Choj Ohio yuav rov los muab tej xov xwm ntiaj teb piav rau peb cov laus lav rau nce mus txog lav yim ua niaj hnub tos seb puas muaj tsov rog nuclear cig plaws los rau koj thiab kuv peb. Kuv niaj hnub thov ntuj kom lub ntiaj teb ua rog, vim tau ntev los lawm, peb yuav tau pom lawv ua rog ua ntej peb yuav tso ntiaj teb. Tam sim no nej paub tias Thaib thiab Khab Mes ua rog loj tias ua loj, thov Tswv Ntuj pab kom yeej mus tua tiag tua tiag na. Zoo siab uas zaum no Ntuj pab lawv sib tua lawm. Muaj ntau tus tub xov xwm piav, tab sis tus no yog tus kuv pheej raws nws piav raws li qhov nws piav. Ces kuv yuav piav tias Thaib thiab Khab Mes kev sib ntaus sib tua hnub no yog hnub peb, kev tuag yog muaj plaub leeg, kev mob kev nkeeg ntawm Thaib yog muaj 40 leej. Kev sib ntaus sib tua hnub peb ntawm no mas ua rau ob tog mas tog Khab Mes nws tsis paub, tab sis koj liam kuv kuv liam koj, Thaib mas siv cov nyoob hoom uas koj tsis tau pom dua kuv tsis tau pom dua, nyob rau tej TV nrov rhev los mus yog cov F-16, muaj ntau yam nyoob hoom nrov rhev los mus. Ho Campuchia mas siv tib co phom tog raj xwb. Raws li ntiaj teb lawv tawm tsam Thaib hais tias Thaib muab ua dhau cai lawm, luag hais kom cov teb chaws loj tuaj mas nyob rau Lav Xias tsis hais li cas, tab sis nyob rau hauv lub teb chaws Suav hais tias raws li Suav lub hnub qub nyeg saum ntuj ua mas pom mas Thaib thiab nim no Campuchia nkawd yeej yog Suav tus phooj ywg, tab sis tus xub tua siv rau hauv ces yog Khab Mes. Yog li mas yog lub hnub qub nyeg saum ntuj ua li no lawm ces Suav yuav hais tsis tau rau Khab Mes, Suav yuav hais tsis tau rau Thaib. Tus xub tsim cov teeb meem uas zaum no yog Khab Mes, raws li Suav hais Suav lub hnub qub nyeg saum ntuj xwb. Yog li kev sib ntaus sib tua mas loj kawg nkaus. Nej muab ntsia mus rau tej vaj tej tsev, mus rau tej khaib tub rog ntawd ces luag xuas nyoob hoom, koj xuas dab nyuag phom me xwb ces ua nws ncho lug ncho lug. Es nej mam ntsia mus rau tej xov xwm ntawm no seb leej twg yuav tuag ntau, leej twg yuav sab. Ib tsoom Hmoob, yog yuav muab hais ces Khab Mes yav tas los ces tsw lwj ntxiag xwb, ces cov dab cov ntsuj plig ces hu yam zog puag pem ntuj los. Yog ib tsoom phooj ywg, nej puas ntseeg hais tias tuag coob kawg nkaus? Luag xuas nyoob hoom thiab koj taab khaib rau qhov twg luag pom tas na, luag xuas luag cov nyoob hoom F-16 tua luag tsis muaj neeg nqis ne. Zoo nkaus li tim Ixayees thiab Hamas ne, luag xuas nyoob hoom xwb, luag twb tsis xuas neeg nqis ne. Ho Campuchia xuas neeg tuaj xwb ces neeg tsis tuag xib laub xib lug xwb las. Peb mam ntsia nplua no seb cov poj ntsuam thiab cov tub ntsuag yuav muaj coob npaum li cas. Tab sis Campuchia mas lawv tsis qhia na, lawv tsis paub txog hais tias yus mus tuag ces yus tsev neeg yuav txom nyem na. Ib tsoom phooj ywg, lub sij hawm no Suav paub zoo lawm tias ob lub teb chaws ntawm no puav leej ua phooj ywg ib yam rau Suav. Suav yeej tsis xav kom muaj tej teeb meem no li, tab sis Khab Mes tsis paub lawm tias Khab Mes xav li cas es Khab Mes ho yuav mus tsim cov teeb meem no rau nim no Thaib. Lub sij hawm no Thaib tau tua Khab Mes mas Thaib tsis zoo li lwm yam es tua pib pib paug paug. Thaib mas siv nyooj thiab siv phom loj lauv tham los mus mas Thaib tua ceev tas kev li, ua rau tub rog Khab Mes yeej nres tsis tau li. Tuag los tuag, khiav los khiav, twb khiav tsis yeej, tej nyuag riam, tej nyuag phom, tej nyuag tsheb pov tseg tag rau ntawm chaw, sib tw khiav nqis hav lawm. Qhov no yog kuv muab txhais rau tom ntsis xwb es yog koj tus paub lus Thaib zoo zoo, yog koj ho hnov lwm tus los haj yam zoo, koj tsis hnov no ces kuv mam muab qhov no share rau koj kom peb paub tias Thaib thiab Khab Mes sib tua lawm. Zoo siab kawg nkaus tiam no koj thiab kuv peb tau pom lawm. Yog dhau ib qho ntawm no kuv ho yuav piav txog Lav Xias nkaus nkaus xwb na, cov yawg na. Hnub no yog lub 12 hli ntuj, peb sab no yog vas thib 9, ces nag hmo vas thib 8 vas thib 9 no ces tub rog Lav Xias txhij, nim no tub rog Lav Xias txhij tub rog mus tuaj coob tag kev yuav tuaj mus ntaus Ukraine nram Donetsk thiab Donbas no no. Yog hais tias Ukraine tsis muab tag nrho cov av thiab ntaus nim no Lav Xias khij ntawd rau ces zaum no yog ib zaug uas loj tshaj plaws 24 xuab moos tom ntej no saib puas tuaj tshwm. Nim no Lav Xias yuav tuaj qhia rau lub teb chaws Ukraine hais tias cev tuag nyob qhov twg li no ces zaum no thov lauj, thov kom cov Orthodox sib tua kiag, Thaib thiab Khab Mes sib tua lawm ua cas nim no Lav Xias thiab Ukraine rov tua kom loj tshaj no, yim tuag coob ces yim zoo siab, av yim seem ntau. Nim no nej ntsia lub teb chaws Nplog tsis muaj ib qho av li lawm, kuv tsis to taub li lawm, xyov yog lub ntuj muab ua li cas cov av yuav mus txawv luaj li tiag. Thaum peb mus xeev khuam rau peb sab npoo oo tiam sis peb hnub ke lawm, nim no lawv mus 3 xuab moos lawm xwb. Ua rau kuv yeej tsis a ntawd lub neej xab tiam li lawm lauj. Peb mus ntawm npoo oo rau nram Thaj Vias siv hais ncaj lawm. Mus txog ntawd ces ua li Hmoob hais, cov neeg los teb yog zoo ntag 4 moos ntag, koj yuav mus qhov twg tsis kam mus, nim no lub ntiaj teb tig lawm. Dhau ib qho ntawm no kuv yuav piav txog kev sib tham ntawm Lav Xias thiab ntawm Ukraine, mas nej muab ntsia qhov no txaus tu siab na cov yawg na. Koj kuv peb yeej npag dua los lawm na. Lav Xias pub thawj hais tias lawv yuav tsis muaj, lawv tsis toob kas xav tib phaj no na, kuv tsis paub cov lus no thiab. Tab sis lawv xav cia lab cas no na, lawv tsis toob kas xav tib phaj, tab sis lawv xav kom muaj cia lab cas. Ua ntej lawv yuav cia lab cas mas yuav tsum yog lawv ua raws li lub teb chaws Npes Las Luj mas nim no Lav Xias thiaj kam cia lab cas. Rau qhov tias Npes Las Luj mas nws nyob qab tswj ntawm peb Lav Xias mas peb thiaj kam. Ho tam sim no Ukraine no nws tsis muaj ib tug nom ib tug tswv yuav los mus nim no cia lab cas lawm na. Yog qhov no yog dab tsi? Yog li, yog tias hnub twg Ukraine muaj ib tug muaj cai muaj meej mom los kav lub teb chaws Lav Xias ces hnub ntawd peb Lav Xias mam tuag nrog cia lab cas. Tom qab uas cov lus no sib tham tsis haum, yawg Zelensky tso ya rau Putin teb chaws tid lawm ces yawg Putin tawm los tawm suab hais li no. Ces tom qab ntawd ces yawg hlob Trump kuj nrog yawg Zelensky tham hais tias, koj xav lawm los? Koj xav zoo zoo lawm los Ukraine? Los yawg Zelensky, koj puas tau twm kuv 28 nqe qhaub lus ntawd thiab koj tsis txhob cam dab tsi? Kuv xav lawm hais tias koj tus Zelensky no los ua nom ua tswv tsis raws txoj cai thiab. Mas kuv xav kom yog tias koj yuav hais ub hais no no mas koj yuav tsum mus xaiv nom xaiv tswv dua tshiab, ho yog koj ua no xwb ces koj twb tas khav no ne. Los yawg Trump cov lus no los tsis raws li txoj cai lawm, koj tam no koj tus nom no tsis muaj txoj cai lawm, tab sis koj tsis paub tias lawv muaj lawv ib txoj cai. Ces tam sim no Lav Xias kev sib tham cia lab cas ntawd tsov rog ntawd no ces yuav tsis muaj lawm, tab sis lawv yuav ua tsov rog kom ntev ntev mus thiab ua kom Ukraine swb kiag muab cov av ntawd kom tas li Lav Xias xav tau. Yawg hlob Trump tias koj xum ua rog los koj xum muab me ntsis av rau ntawd, qhov ntawd yog qhov yuav ua cas? Qhov no kuv tsis to taub thiab, qhov no yog ib co lus kuv muab hais rau nej sawv daws mloog koj. Tas yog hais tias kev xaiv tsa tau los no ne, cov av ntawm Ukraine ho yuav muab rov qab ib yam li Lav Xias los ho yuav txawv mas yog? Qhov no yog kuv hais xwb. Yog hais tias lawv ho xaiv nom xaiv tswv ho yog tau dua Zelensky ne, ho yuav ua li cas los yog rov qab xam tib phaj li lawv hais xwb mas? Tsis muaj xam tib phaj tab sis ho muaj cia lab cas no, ob lo lus no kuv tsis to taub na. Yog tias Ukraine nim no muaj nom tswv tshiab ces muaj xam tib phaj muaj cia lab cas ces tsis qhov qub xwb lawm yom. Trump tias koj yuav tsum ua li Lav Xias hais na, koj txhob nim no mus pauv na, koj txhob pauv na, yog koj pauv ces nyuaj. Raws li tub txawg tub ntse nyob rau sab teb chaws EU tias tam sim no Trump thiab Lav Xias nkawd lub neej ces zoo nkaus mus li nram uas lawv hais tias Venezuela nram no. Trump xav yuam nram no kom ua li, Trump tias nram no ua nom ua tswv xaiv tsis ncaj lawm. Ho teb chaws Ukraine tid los Lav Xias kom hais li ntawd ces tam sim no ob tug kam mus no thiaj mus li cas? Nicolas Maduro nws tsis khe li Trump hais li ces hnub no Nicolas Maduro cia li ua lam voos tos lawm ne. Qhov no ces yawg Trump muaj qhov ntshai lawm na. Qhov no mas kuv muab txhais li hais tias Lav Xias xav kom ua nim no lub teb chaws Ukraine pauv nom pauv tswv xaiv nom xaiv tswv, yog li ces Trump cia li mus yuam nrad thiab no no ces ob tug no nws mus zoo tib yam. Rau qhov Trump yeej tsis hais tom ntej tom qab li. Trump cia li pom zoo cov no zoo no ces Trump cia li kom Trump tus vauv thiab Trump tus phooj ywg nkawd mus ces nkawd hais li cas ces Lav Xias hais li cas ces yuav li ntawd xwb. Tsis hais dab tsi ntau li, hais ntau ces Ukraine yuav tsum mag xwb. Kev cia lab cas nws tsis muaj li, kev cia lab cas tsis muaj li, yuav tsum yuav li Trump hais xwb. Tab sis cov teb chaws EU tid thiab cov Europe tid thiab Trump hais tsis sib haum lawm. Thov lauj, thov kom hais tsis sib haum, Lav Xias tus kam mus zoo tshaj plaws. Lav Xias tus kam mus no mas ntev los los, ho Trump tus kam mus no kam mus ua lag ua luam xwb ne. Kuv ua tas kuv theej kuv pais lawm, lawv nyiam ntxeev tiaj kuv tsuj kuv tsum xwb, kuv mus cia dab tsi? Ib yam thaum Trump twb muab lub teb chaws Afghanistan xeeb tas rau cov niag Afghanistan ne, ces yawg Joe Biden los txog tias koj xeeb lawm ces bye bye os no xwb ne. Ces tom qab no yawg tias o, yog kuv ua mas kuv yeej muab mas tshem tas, tab sis koj muab xais tias vas thib npaum no ces kom tawm no ne. Nyias kuj ntse nyias thiab, kuj tsis yog kuv thuam tshuaj tab sis kuv tsuas piav tej xov xwm. Dhau ib qho ntawm no, yog muab piav rov qab los mus hais txog ntawm cov niag teb chaws Ixayees lub niag Pas Les Xis Tais. Tam sim no lub niag Pas Les Xis Tais ntawd mas cov me nyuam hnub nyoog tim cov niag Pas Les Xis Tais tid mas nej pom cov niag me nyuam tid mas phem os. 10 xyoo 12 xyoo xwb los cov niag Ixayees tuaj mas xauv pob tib txawb ntau lawv li, cem lawv ntau ua ncua rau lawv li no ces tam sim no cov me nyuam yaus hnub nyoog 10 xyoo mus 14 nce mus rau 17 ces lawv muab txhom tej niag pab ua nrws ua nrees nrog rau cov laus tib si coob kawg nkaus nto phav phav nto pua pua coj mus kaw rau tod lawm. Nws tsis tua lawv tab sis nws pom lawv tuaj mas ntau ua ncua thiab xauv pob txawb no ces lawv muab nws cav kam kiag. Zoo li Nyab Laj thiab peb Hmoob ces luaj ua nto pawg lug tus twg yog hais lub sij hawm ntawd las ces tua poj niam me nyuam tua tom zej tom zos tsis muaj neeg hais. Ib yam li tam sim no ntsia Khab Pus Cia tua cov phom loj tuaj mus rau tom Thaib zos ces Thaib xuas nyuj nrov rhev los mus rau ntawd ntag. Hu, xa lawv cov vaj cov tsev nyob rau nrad, thov kom hnub no yog hnub peb tua ib hnub ntxiv thiab. Hu, neeg mas yim tua coob mas peb yim lom zem, peb thiaj muaj nim no zaj thoob txiv xaiv yuav hais rau koj thiab kuv peb mloog na ib tsoom phooj ywg na. Lub sij hawm no Ixayees ntes cov neeg nim no hnub nyoog mos mos mus rau cov laus uas lawv pheej tso lawv cov me nyuam tuaj ntau ua ncua thiab txawb pob zeb ntawd ces cab mus rau tom tsev nkuaj lawm coob kawg nkaus. Dhau ib qho ntawm no, hais piav ib qho ntawm no muab piav rau cov teb chaws yav Africa teb na zoo nkaus li peb Hmoob, zoo nkaus li Kas Pus Cia, zoo nkaus li Thaib na. Nej puas pom cov uas nim no Kas Pus Cia mus muab cov nom Thaib los ua na, lawv nrhiav cov uas txawj tso dab los ua tso dab ya rau cov nom Thaib kom Thaib tuag, ho Thaib cov los kuj muab cov niag Kas Pus Cia los tso tom no mas nrhiav cov txawj tso dab li Siv Yis no tuaj tso dab rau kom uas nim no Kas Pus Cia tsa tuag thiab. Nyob rau sab qab teb nrad los lawv ua ib co li ntawd thiab tiag. Lawv ua ib co niag tog tod thiab koj tsis haum ces muab niag tod coj los ua ces ua duab, ua duab los cov niag tod ces tso khawv koob tua li. Ib yam li Siv Yis niaj hnub muab cov neeg tua, qhov tias thaum ub kuv caj Siv Yis tias koj tua kuv yom, koj tua kuv tuag no kuv muab 20 phav. Kuv tias yog Siv Yis keej ces Siv Yis tua Putin thiab tua Xi Jinping thiab Kim Jong Un no na xeb. Yog heev npaum no xwb ces peb cov laus nim no peb tsis yog mus ntshai neej, peb mus ntshai dab. Dab yuav ua tau dab tsi no na, neej thiaj ntse ho cov yawg. Tam sim no sib ntaus sib tua nyob rau Campuchia thiab nyob rau Thaib, Lavxias thiab Ukraine, cov teb chaws tid lawv ntshai dab lawv ntshai neej, ntshai neej xwb lauj. Neej nqa tau tej lub mus txwv loj tsis loj mus pov dab ces yog peb Hmoob tsis luag lwm haiv neeg tseem muaj ib co ua neej poob qab deb li no. Ib tsoom phooj ywg, kuv ntu xov xwm ntawm no los piav no tib pliag no kuv mam rov qab los piav xov xwm rau koj thiab kuv peb. Ua tsaug rau koj lub caij lub nyoog uas tuaj caum kuv thiab tuaj txhawb nqa kuv, kuv piav rau koj thiab kuv peb. Es tej yam uas koj phooj ywg rau kuv na, yog koj xav pom thiab qhov kuv tshawb ntawd los yog zoo li cas no los koj hu rau kuv, 330 203 9438, kuv mam muab rau koj hais tias ua kuv muab qhov twg los txhais ces kuv tsuas txhais li lawv cov mas ntau na. Tab sis kuv niag tsis paub lus thiab ces kuv tsuas txiav kiag qhov uas zoo piav piav los rau koj thiab kuv peb, rau lawv hais nrad hais pem hais tid hais tod ces kuv muab kiag qhov ncaj qha xwb. Ib tsoom phooj ywg, zoo siab lub sij hawm ntawm no yog kev lag kev luam. Qaum teb xeev Minnesota, niam Ntsuab Txoov xeem Yaj yog laij ib sab las, yog koj tsis muaj laij ib sab las hu kiag rau 817 760934, 817 760934. Nws mas ab thib npaim nws tus phav lab xis rau koj, tsim nyog koj yuav tau muaj ib qho ib sab las los poob kas koj tsev neeg, poob kas koj tus txij tus nkawm. Dhau ntawd qab teb xeev California, tuam txhab Hmoob yuav qiv nyiaj tau rau koj mus ncig ntuj yuav tsheb ua lag ua luam. Yog koj tsis muaj nyiaj hu rau 559260435, tuam txhab Hmoob yuav nrog koj tham, tsim nyog nws yuav qiv li cas rau koj es koj hu rau 559260435. Dhau li ntawm no ib qho qhov Hmoob kuv twb muab piav qhia rau nej, muaj ib khub niam txiv nyob pem Milwaukee nkawd rho plawv thiab rho siav. Nej paub lawm, kuv twb muab hais thiab kuv twb pom Zoo Xeeb twb hais ib lwm lawm. Ob tug ntawm no khiav California los ua lag ua luam rau pem, nyuam qhuav tau peb los plaub xyoos no xwb ces tsis paub tias nkawd rho plawv thiab rho siav. Peb mam sib ntsib dua, ua tsaug rau koj lub caij lub nyoog.